Welcome to my 5 minutes live from California with love. Welcome to my page and YouTube channel, Ben Bautista aka Chino Romero. Itaden na awan nagbasulak, ay naramit tumet amin a pagragsakan. Ngeman niya insubad mo, sinagtamlaen to'y puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karim kanyak inka tinalikudan, martir a puso na ikalan. Anya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Itaden na awan nagbasulak, ay naramit tumet amin a pagragsakan. Ngeman niya insubad mo, sinagtamlaen to'y puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karim kanyak inka tinalikutan, martir a puso na ikalan. Anya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Itaden na awan nagbasulat, daim pa ay ku amin akabaelak. Itaden na awan nagbasulat, sikat ng perdi ng waswas ken niayat, ng keltay kadagiti arapan. Itaden na awan nagbasulat, ay naramit tumet amin a pagragsakan. Ngeman niya insubad mo, sinagtamlaen to'y puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karin kanya inka tinalikudan, martir a puso na ikalan. Anya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Itaden na awan nagbasulat, daim pa ay ku amin akabaelak.
nagbasula. Sikat ng perdi, ng waswas, kaniyayat, ng keltay, kadagiti arapan. Ditaden nam, awan nagbasula. Tayin paay ku amin, akabaelag. Ditaden nam, awan nagbasula. Sikat ng perdi, ng waswas, kaniayat, ng keltay, kadagiti arapap. Ditaden nam, awan nagbasula. Tain paay ku amin, akabaelag. Nagatidog mo detuin na po.